Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab atas ya asyara kang kaping 19 iku fi fadilati du'ain dalam nerangake keutamaan ndonga. Bab ke-19 menjelaskan keutamaan berdoa. Qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u mukhul ibadati. Ad-du'a'u utawi ndonga iku mukhul ibadati, dadi patine ibadah, dadi intine ibadah. Ay khalisuha tegese murnine ibadah. Jadi donga iku sari patine ibadah. Wa inna ma kana mukhuha di amroini. Wa inna ma kana ing pestine ana apa mukhuha apa doa iku mukhuha dadi sari patine ibadah. Di amro ini krana perkara loro, ya. Kenapa disebut ibadah ini doa ini merupakan saripatinya ibadah? Pertama, ahaduhuma utawi salah sisine amro ini iku annahu sak temene doa iku imtithalu amrillahi, perintahe nglakoni perintahe Allah Subhanahu wa taala, ya. Imtithalu amrillah, nglakoni perintahe Allah.Qa haitsu qala sekirane dawuh sapa Allah, ud'uni astajib lakum. Ud'un donga sapa sira kabeh ni ing ingsun, berdoalah kalian semua kepadaku, astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum bareng sira kabeh. Jadi biar tercapai hajat kita itu, ternyata redaksinya bukan bekerjalah kalian semua, bukan, tapi apa? Berdoalah kalian semua. Ya, makanya jangan meremehkan doa. Bahwa mengetahui doa iku mukhul ibadah, saripatine ibadah. Wa khalisuha, lan murnine ibadah. Wa tsani utawi yang kedua iku annahu sak temene wong iku idaro analikane weruh sapa wong najahal umuri ing suksese pira-pira perkara inallahi sanga Allah qata'a mongko medhot sapa wong sapa man amalahu ing angen-angene man aman sangga wong siwahu kang saliyane Allah. Wa ta'ala ndonga sapa man hu ing Allah li hajati krana hajate man wahdahu hale suwijine man, ya. Ketika dia melihat kesuksesan itu dari Allah, maka dia memutuskan angan-angannya itu hanya kepada Allah, jauh dari selain Allah, berdoa pun kepada Allah. Wa hadza utawi kiki doa huwa ya hadza iku aslul ibadati, asal ibadah. Wali anal gharadah lan krana sak temene tujuane minal ibadah disangka ibadah. Karena sesungguhnya tujuan ibadah iku atsawabu, pahala, ganjaran alaiha ing atase ibadah. Wa huwa al matlubu bidu'a. Wa huwa lan utawi atsawab iku al matlubu, perkara kang den purih bidu'a kelawan doa.
Wa qala dawu sapa al-hakimu al-hakim inama soro ing pastine dadi apa doa dadi iku mukhon saripati dadi mukhon di annahu krana sak temene doa iku tabariyun lebaran bebas minal hauli sangka rekodaya wal quwwati lan kekuatan. Karena dengan berdoa itu secara nggak langsung dia ini terbebas dari segala rekayasa dan kekuatan, seolah-olah dia ini tidak bisa apa-apa. Wa'tirafunan ngakoni bi anal asya kelawan sak temene pira-pira perkara kullaha yaskafiyane asya dikulahu kedue Allah, segala sesuatunya itu milik Allah. Wa taslimun lan masrahake ilaihi maring Allah. Wong donga iku seolah-olah dia ini sudah tidak kuasa lagi menghadapi masalah yang dia hadapi. Segala sesuatunya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, iso nak donga kaya wong sing kerem, seperti orang yang tenggelam di lautan. Orang kalau tenggelam di lautan itu kan dia merasa apa? Sangat butuh terhadap pertolongan. Tidak ada yang bisa menolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kepasrahan total itu muncul, disitulah nanti pertolongan Allah akan datang. Tidak boleh orang berdoa itu hatinya sombong. Ya. Jadilah seperti lereng-lereng bukit yang melandai, yang siap menerima siraman air dari langit. Ya. Gunung itu tinggi di atas. Ya. Jadilah hatimu yang di bawah gunung itu, lereng-lerengnya itu. Kalau hatimu yang di gunung, kena air gimana? Maka kau akan mengalir. Kamu tidak akan mendapatkan air tadi, karena hanya lewatan saja. Tapi kamu kalau berada di bawah, hatimu itu tidak menjadi gunung, tapi di bawahnya gunung, maka kau akan mendapatkan air yang terjun dari gunung tadi. Jadilah kau orang yang tawadu, bukan yang sombong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Disitulah nanti pertolongan akan datang menghampirimu karena kau tawadu, karena kau merasa tidak ada apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa taslimun ilaih, memasrahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala dawu Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wal adabu tawi adabi fi du'ain dalam donga. Ya, ini adab berdoa. Iku ayam mudarab yen to dawaake sapa man yadaihi ing tangan lurune man. Ya, pertama tengadahkan tanganmu, keduanya. Yang kedua, yahmadalan muji sapa man Allah ing Allah. Awali doamu dengan memuji Allah, alhamdulillah. Yang ketiga, wa yusalli ala maca sholawat sapa man ala nabi ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baru berdoa. Tuma yas'alu nulin jaluk sapa man hajatau ing hajate man, baru dia berdoa. Wala yang duru lan ora ningali sapa man ila samai maring langit. Fi hali duai dalam tingkah dongane man, ya. Dia tidak melihat ke langit ketika berdoa. Dongoin dingkluk. Tangan menengadahkan ke atas, dijulurkan. Ora malah mentelengi langit. Ya, tundukkan kepalamu. Wa idza faragha nalikane wis rampung sapa man selesai dari doa masaha monggo ngusapo sapa man yadaihi ing tangan loro man ala wajhihi ing atase wajah man, ya. Kemudian usapkan kedua tanganmu ke wajahnya. Mana dasarnya? 5 krono riwayat diceritake apa ma anin nabi ing atase anin nabi sangga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satemene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi
Salullaha bibutuni akufikum. Salu jalu sapa sira kabeh Allah ing Allah. Mintalah kalian semua kepada Allah bibutuni akufikum kelawan jerune piro-piro epek-epek ira kabeh. Nah, jerune kan iki. Nah, maka kalau benda gini. Ya. Rasulullah itu kalau berdoa sampai terlihat putih-putih cengklaane ya, berarti begini. Nah, tangannya ke atas gini. Orang ngisor, donga ning ngisor ning kempol kaya wong donga ora tenanan. Kae karemu ora karemu, karo ngantuk-ngantuk sisan. Nah, donga sing tenanan. Ya Allah, ya Allah, hadirkan seolah-olah kita ini memang berhadapan-hadapan dengan Allah. Kita merasa manusia yang paling lemah di dunia ini, manusia yang paling hina, manusia yang paling miskin, manusia yang paling hina, ya, miskin, hina, lemah. Kita berada di hadapan Allah yang maha kuasa, yang maha kaya, yang maha kuat, yang maha mengatur. Nah, ngono hati-hatine kuwi ditata, ya. Terus selesai baru jangan lupa sing hadis kemarin apa? Doa itu tidak akan sampai kepada Allah sebelum apa? Dibacakan sholawat. Qala dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamni Allah taala alimul Allah iku yuhibbu seneng sapa Allah al mulahina ing wong kang juwet-juwet fit du'ain dalam doa. Juwet-juwet niku ay mulazimina lahu bi ikhlasin wa sidqi niyatin, ya, netepin donga kanthi ikhlas lan niat sing tenanan. Dongane tenanan. Ya Allah Gusti kula pripun ya Allah. Pripun iki ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada keterangan Rawahul Hakim wa Ibnu Adi wal Baihaqi an Aisyah wa huwa hadisun dhaif. Ini hadisnya dhaif. Wala dawu sallallahu alaihi wasallam laisa ra'ana apa asyai'un suci-suci. Iku akrama luweh mulya. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia Allah ing atas ya Allah Ta'ala halim walur Allah minatu itu nimbang dungo, ya, tidak ada sesuatu pun yang lebih mulia bagi Allah kecuali berdoa. Qala dawu sapa Allah Ta'ala, qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulu dawu sapa Allah, ya abdi he kawula ingsun, ya abdi he kawula ingsun, ana utawi ingsun Allah iku inda dhannika menurut persangkaanmu. Aku ini sesuai persangkaanmu. Kalau kau menyangka aku baik maka akan ku beri kebaikan. Kalau kau menyangka aku jelek maka aku beri kejelekan. Dan begitu seterusnya. Maka menyangkalah kepada Allah yang baik-baik. Wa ana lan utawi ingsun, atau dalam ayat hadis qudsi yang lain apa? Ana inda dhanni abdi bi. Saya menurut persangkaan hambaku. Apa yang kau persepsikan, apa yang kau sangkakan itulah nanti yang akan diberikan oleh Allah kepadamu. Ya, maka hati-hati kau mempersepsikan sesuatu. Sekarang itu persepsikan dirimu menjadi orang-orang yang sukses, orang yang bermanfaat, orang yang berkah. Ya. Jangan malu untuk berdoa, jangan malu untuk guyonan. Ya. Guyonan saya. Besok pengen dadi apa? Aku ya dadi wong sukses. Ala potonganmu kiri Allah, aku wong sukses. Ini guyonan ya. Tapi doa itu doa. Aja malah ngomong, aku penting semangan, penting aku iki urip. Saiki wis urip iki saiki. Kau tidak punya apa? Cita-cita. Jadi apa? Ana inda dzannika. Aku Allah sesuai dengan prasangkaanmu. Wa ana ma'aka. Dan wa ana lan utawi ingsun iku ma'aka saltane sira. Idza da'auta nalikane ndonga sapa sira, nalikane njaluk sapa sira ni ing ingsun, ya. Ketika kamu berdoa kepadaku, maka aku akan bersamamu. Maka sering-seringlah berdoa. Wayahudan ini ndonga. Bar salat ndonga, bar ana adzan, antara adzan dan iqamah ndonga. Ketika antara dua khutbah, ya, ketika khatib duduk, ndonga. Mustajab malam Jumat ndonga. Ketika Jumat ndonga. Wala bar melakukan sesuatu, melakukan kebaikan, dungo, ya. Wasilah.
Qala dawu sawang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku lam yat'u lamun ora ndonga sapa man. Allah ing Allah, siapa yang tidak berdoa kepada Allah, ya ghadab mongko nesu sapa Allah. Ya ghadab mongko marah sapa Allah alaihi ngatasi man. Siapa yang tidak mau berdoa kepada Allah, maka Allah marah. Qala dawu sawang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tarku du'ai maksiyatun. Tarku du'ai utawi ninggal donga iku maksiyatun durhaka. Meninggalkan doa adalah maksiat. Kenapa? Li adam intitsali amri, krana ora anane nglakoni perintah, ya. Maqala lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a silahul mukmin. Ad-du'a utawi doa iku silahul mukmini, dadi gamane wong kang iman. Doa adalah pedangnya orang yang beriman. Wa imaduddini lan cagake agama. Wa imaduddini lan cagake agama. Kita mungkin bisa kalah di bidang yang lain. Kita mungkin bisa kalah didolimi orang. Mungkin kita kalah ketika apa, tapi ada doa yang bisa selalu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah pedang kita sebagai seorang mukmin, sebagai santri, ya. So kalah rupa menang donga. Kalah donga mondok meneh. Nah, cakapan rabine. Wa nuru samawati lan cahayane pira-pira langit wal ardi lan bumi, ya. Doa menjadi cahayanya langit dan bumi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, da'watul madlumi mustajabah. Da'watul madlumi utawi dongane wong kang didolimi. Utawi dongane wong kang didolimi iku mustajabatun, mustajab, dijabah. Wa ing kana sanajan ana sapa madlum, wa ing kana sanajan ana sapa madlum iku fajiron, wong kang lacut. Fa fujuruhu mongko utawi lacute madlum. Fa fujuruhu mongko utawi lacute madlum iku ala nafsihi ing atase awak dhewe ne madlum. Wa qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'watul madlum itaku wadiya sapa sira kabeh. Itaku wadiya sapa sira kabeh da'watul madlumi ing dongane wong kang didolimi. Wadiya sapa sira kabeh da'watul madlumi ing dongane wong kang didolimi. Fa innaha mongko satemene da'watul madlum iku tahmilu nggawa apa dakwah. Iku tahmilu nggawa apa dakwah alal ghamami ing atase mendung. Maksudnya apa? Allah perintah pada mendung apa? Kon ngangkat dongane wong ki mau. Dongane ngatek munggah ngliwati mendung sing putih hingga sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaqulu dawu sapa Allah, wa izzati demi kemuliaan ingsun, wa jalali lan keagungan ingsun. Wa izzati demi kemuliaan ingsun, wa jalali lan keagungan ingsun, la ansuranna yakti bakal nulung temen sapa ingsun Allah ka ing sira. Sungguh aku akan menolongmu walau ba'da hinin, senajan iku ing dalam sause mongso, mungkin mongsone sause wis suwe, tapi Allah tetap berjanji akan menolong orang yang didolimi, ya. Maka hati-hati nek iso aja ndolimi wong, dijogo perasaan, ucapan, ya, karena dia kalau sudah berdoa posisi terdolimi, hati-hati. Doa orang yang terdolimi itu mustajab meskipun agak lama, walau ba'dahin. Wah, kula ditolak cinta kula terdolimi, ya ora terus ngono. Nganu apa kula niku diputus tengah jalan, terdolimi saya doakan semoga dia juga diputus yang lain. Wah, ya ora perlu ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Dijenengane PSBB. Nah, pernah sayang tapi belum berjodoh. Nah, kalau besok Selasa itu PKM, pacaran kapan menikah. Nah, ora pembatasan kegiatan masyarakat, pacaran kapan menikah. Maqala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itaku wadiya sapa sira kabeh
dakwatal madlumi ing dongane wong kang didolimi. Takutlah kamu semua kepada doanya orang yang terdolimi, wa in kana kafiron. Nah, ya. Wa in kana sanajan ono sapa madlum iku kafiron wong kafir. Oh, meskipun dia orang kafir, takut. Nah, tetap dia bisa berdoa. Karena Tuhan itu kan satu. Ya, Tuhan itu satu. Siapa saja itu bisa berdoa. Nah, arep di kabulkan siapa yang kita nggak tahu. Rasulullah memberi peringatan meskipun dia itu orang kafir, ya, tapi dia itu maksuman, ya, kayak maksuman, orang kafir tapi maksuman ini maksudnya, direksa, dijogo. Itu kita suruh hati-hati jangan sampai mendolimi mereka. Fa innahu laisa dunaha hijabun, fa innahu mungko sak temene kelakuan, ayo sya'na tegese kelakuan. Iku laisa ora ono iku dunaha dalam arah-arah da'watul madlum apa hijabun aling-aling, tidak ada aling-aling, tidak ada pembatasnya, tidak ada yang mencegah sehingga terkabulkan, ya. Maka dari sini, ya, doa itu penting, apalagi doa dari orang tua. Ya, terus kemudian kebaikan orang tua, ibadahnya orang tua itu juga doanya sampai iso kabul, ya, sampai ke 7 turunan. Nah niku tenan niku. Jadi napa jenenge iku? Cerita ning surah Al-Kahfi itu loh. Itu kan ada cerita Nabi Khidir itu merobohkan apa? Pagar, pagar rumah. Terus Nabi Musa bertanya, kenapa kau robohkan ada pagar yang roboh, kemudian Nabi Khidir menegakkan jejak, didandani. Dandani. Jadi Nabi Musa, ayo kita minta uang kepada dia. Jadi Nabi Khidir, enggak, ini perintahnya Allah, saya diperintahkan untuk dandani pagar ini. Nah, pertanyaannya, ini pagarnya siapa? Dalam surah Al-Kahfi itu jelaskan, fa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholiha. Ini pagar itu miliknya pagar li ghulamaini yatimaini, 2 anak yatim yang ada di satu kota. Wong tuanya sudah mati, ya. Saya diperintahkan Allah untuk menjaga ini karena di bawahnya itu ada harta simpanan dari orang tuanya yang digunakan untuk nanti kelak operasionalnya anak yatim ini dan selamat gitu. Nah ternyata di situ dijelaskan oleh Al-Quran, wa kana abuhuma sholiha, bapaknya itu adalah orang yang sholih. Wah, bapaknya ini siapa? Ada yang mengatakan bapak kandungnya, ya, bapak kandungnya itu adalah orang yang ahli ibadah sehingga doanya masih ngathar kepada anaknya hingga Allah mengirimkan Nabi Khidir memperbaiki rumahnya. Ada satu riwayat yang lain mengatakan Al-Ab ini adalah Al-Ab As-Sabi, orang tua yang ke-7. Bapak, mbah, buyut, canggah, wareng, apa nih, dok-dok siwur, gentong, ono siwur, ono gentong, berat, itu Al-Ab As-Sabi yang ke-7. Mulane kan ke-7 ini kan ada bahasanya sendiri, ya. Wah, iku donyane iku ora entek iku di pangan 7 turunan, ngoten ya. Nah, kula barang niku janjane mbah-mbah kula sugih. 7 turunan dipangan ra entek. Ning kula sing kaping 8, dadine ora kemanan. Ora sida. Nah, iki Al-Ab As-Sabi, bapak yang ke-7. Ngoten niku. Iku wae isih iso ngathari maring anake sing 7 turunan ke-7. Nah, ya, makanya doa itu jangan disepelekan, ya. Wis awit saiki ngibadah, lho itu ngathari ora mung kowe tok, sok anak-anakmu iso entuk kecipratan dongamu barokah ya awakmu ibadah donga maring Gusti Allah. Di buktine iki mau, ya. Surah Al-Kahfi mau. Amal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholiha. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.